Na abantu bagendete kumenya nabo igo ubutaka umusingi aho nigo nyariko bokwirira abange busaganwa n'echinda igana se ekenyoro kia bobaracho imease constituency ya Nyaribari chache yase county ya Kisii ase busaganwa w'echinda kwa nyariko bokwirira efamily iga gutwara etaratwara bukoba n'umusingi uri boronge mugaka umunyene umucyuyo iga niga kweresera nka onyariko boga gutwara imicande mingi asokorwa abayo ko barusi abana abaye chinde kiga nasengenjo yo kuruwo kubwatirana ko mungino ye amonere ko ta ko na biya ja gete ko ta bare ba ba tan ko ta bara ari wa na kana ta ba are te ba mprova ko nde te wandere dia ko ndia ko mora kwa bige kwa dia bali ko mora pese pese ni ngatumia kena tumia on tindo jo karak nandi itu ko karak inde ji ko ande mana matu ko make jika sira ke ande matu ko make nandi ka karak nandi ka cha ono tuono kar am ka tumo rasi mamo kar ki mage entre bo kore ka guna bo ya kita kar ki ba ono ndo singa wana kuri bono tiki tiki no ke anda teri ko kibono ka tika ko ya sintia sista bo ra henkyo ko rengere dige ko era chi kwende chira Japón na tia ya sauri pono ju ma te tingo ko sno ko chap nugo tabusa ya mara barumbaro aje ko ambero sini ana akingra ka wa so ko ninya ngo mungina ne ro muchando mwana mwana ro wa to ni fakiti ura mwaru kuru ali ga bara kuru ali escape ni ta wa na ba ko ta ji ngo wa rende kia ba te ka te ba te mundo na ma ora ga ke ro je ko nigo anyariko bwakweresera abuna chingaki chinyinga bunyariko bagokora ayayiga onsi nigo mungino yakunyariko atari kunyariko bagakobaro ensemo no musingi bwa marwa ara sensemo ya ubarache yo mungina na fakiti aro go te mungina mbata no te jo akunyo akwe makachi siama ndu bwa tinje njina genda sinko genda kia gokora Kya korango egasi ego egasi dere Kono akiro chora konyu ento no kurwania marwa gose no kurwania ki ngakitaro pi amdili ngumana bina bana ama kuna bona kana mbuate libaga kuriya na barbu ama kuna kana ko na kuna batenga bono akibono ko ikini tabwati baga akibono ko bono abong ya ko mo mungno te ko rekana abate ngabana ko na na ko rusi ko inde yindi abwati ngama sono te ya ki yanda ko te no nyomba kumadenga kwera mu ati kuna ko reto samwata simbe bwati ko inde yuma omukonyi bw'omuchifu nabo igo muchifu bw'orogongorwo nigo batebekanire kunyako bagokora agetambe kunyako bagigusiria mu rwasi jinsemecho kurende bomese yeiterana ko bagigikirana asengencho y'abantu barasensemeyo bakwebisa nabo yoko bisama rwa igo ikira bali baganyako bakunywa iriyo butaka bwanyako bukina sinsemecho ensemo na yobonia bw'amaremo ase orogongoro iga rwa bobaracho igo rwaireire abantu abango tigara barabataka kurende bali bagurira amaremo rubanya kwa bagutigara bali burunge igonga musigo tulinyana ko kwimukirwa asa abantu abiga bonsiga obunywa marwa nabo igo obutagacha kuri burunge ensemo no gutebanga na kikeirire nabo igo abantu bataranya ko bagurendo bocho no burunge egira abana buna abayiga bakigutwara cinga kichinko nguna sugo chikunyara ko bakuriria amasomo abo asenyencho nga amagura atari kunyara ko bagakubayari bagabanya ko bako rosi kwa senjerere burunge
bono ase ebintu bibiri ase binyoro byokurendera obochanu bikuragwa na Kefa King'oina nigo byatebire nga egetambukiro kiabo nigo kyarengo jakobekia onye omochifu gose provincial administration yarenge gwesokia ilibanya ko bakurwania okubonia abuga maruo obu watebanakana kube egenteke negyo chunyora ko bage gokeania chinchere cyo cyabantu gotebanga nabo yigo gotenera okwegenderera sinsemo nsemo no bonia bwa muri mugura senseme yo Kefanya kundi King'oina ndi togenda tokonya abantu baitasibo kumumwaro ligwechinda lakini bisekoregere imono egento gigochangia mono n'obutaka amo n'obuta kobo murabu gose kutokwa musafi ase umuchi togote abuna abantu baitu kubarocha abandi babwato bakomubuno babasebokira bakwane erinde tonyara bakonya abantu baitu nabono guchagaiga omuradani atwa kwitesimi twachire twakonyere family twigure echi family chindi nchire gochimanyana nachiro chibwato bakomu lakini ere buya moto taima pemeri ndi tugocha twebanga neri okolisaine tokonya abantu baitu ubutaka wachangiro mwaka buno yabwata abana 8 no mugunda abwata igoro mokepi bana banano gusinyinga ibawo chakoragera ngaibawo chakori yakobe gasi enkom alafu nainde amarua nale mechi marutara asira singincho twasira twanyoro mongna buno yoga igachi kosiba tayo tabwatinsa chugo chagusibi no ena abana igotogote une serikali nabagambi batokonya kutubwate sigosiria maruko rwebinyoro erinde tonyora abana buna borochera ne karamta kunyara kubwata chialire pake byara byamako nabagambi mokira igoro tubwaterane mutusireria maruko rwekenyoro because intorigo chigotwara abana ba future generation Onorinde abarai nabo igo abaria barase ebyumbe bitali bya serikali biria bya serikali kurwase account ya Kisi na isiko account yiga nigo basabira gocha naso bwamo gokonya abantu barasa orogongoro yiga mono gusiri chinde kiga abantu bakororo bosoku gochikwanira nganjira sorogongoro yiga ensemo na mayara sorogongoro yiga rwagusi ngori wotermanye tingeti ya Marietane Gilbert Kobi